gençler, ben Selen. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağım pofuduk. Malzemeleri tanıtayım. 2 tane tıraş köpüğüm var. Burada bir tane suyum var. Burada duş jelim pramolimin. Burada beyaz tutkalımız var. Burada 6 tane tutkalımız var renkli. Onlardan istediğimiz bir tanesinin hepsini dökeceğiz. Burada boraksımız, burada da tozu var. Hadi başlayalım. İlk önce tutkalımı döküyorum. Bunu dökmesi birazcık zor olacak arkadaşlar. Çünkü dibinde yarım kalmış ve dökemedim. Birazcık karıştırayım. Mayonez döküyorum. Evet. Tutkal bitti. Evet, şimdi tutkalımı döküyorum. Kırmızı bir tutkal dökmek istiyorum. Evet. Kardeşim de uyuyor. Ne güzel rahat rahat bir slime yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane daha dökme şansım var mı? Dökebilirsin istersen. Çünkü tutkal çok az oluyor. Evet, sen istediğini yap. Acaba pembeyle kırmızıyı karıştırınca ne olur? Evet. Kırmızıyı karıştırınca beyaz oluyormuş. Buraya keselim, burayı temizleyip gelelim. Gerek yok, yanına koy dursun. Ama elim berbat olsa bir şey olmaz değil mi? Olmaz, zaten elinle karıştıracaksın sonra. Elimle mi? Ha evet. Şu ellerimi Sen malzemeleri dök. Evet, oradan al. Evet. Yine bir berbat bir sahne olasılığındayız. Şu an bir belki lazım olur. Evet. Devam edelim. Evet. En sevdiğim renk. Bu da pembesine döndü. Yaşasın. Tıraş köpüğü koyacağım. Bence bir tane daha kırmızı dök. Çok açık oldu. Pembe dökeyim mi? Pembe beyazla daha da açılır. Sen kırmızı dök. Olmazsa pembeyi de dökeriz. Ama hepsi bitmiş oluyor. Evet. Patimizi de gösterelim. Patiyi göstersene benimle. Tamam. Şimdi beni gösterebilirsin. Evet. Bence bu kadar yeterli. Şunun dibinde azıcık kalmış gibi. Değil mi anne? Evet. Onu da dökelim. Ziyanlı olmasın. Şuna da kalmış ama. Neyse biz karıştırmaya devam edelim. Evet, sıradaki. Sıradaki tıraş köpüğü. Olmazsa olmaz. Pofuduk yapmak istiyorum. Bundan da yapmak istiyorum biraz. Bence yeterli. Yo pofuduk dedik ya arkadaşlara. Ben de arkadaşlara çok pofuduk slime yapacağım. Bence yeter. Bitirdik. Şunu bitireyim de. Bitti bence onun içindeki. Bak hala çıkıyor. Hem pofuduk. Bunu buna döküyordum. Bu pembenin. Evet. Bunu şimdi pofuduk bir slime yaptık arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Evet. Araları kesmek istemiyorum. Pembe dökeceğim. Çünkü arkadaşlar hiç rengi de olmadı değil mi anne? Hı hı. Çünkü pembe dökünce çok güzel olacak. Şöyle mi eklesem ki içine sokup. Evet yeter.
dibinde kalırsa en son dökeriz değil mi anne? Evet. Arkadaşlar bu da o. Pembenin de hepsini dökeceğim. Yeşil dökeceğim. Kalmadı ki. Renk olmuyor. Neyse karıştırayım. Bence onu belki iyice renk bir karıştır. Evet. Ben prenleri de düşeyim de. Birazcık da yavaş karıştır ki Dökülmesin. dökülmesin. Dökeyim mi? Ben sana bıraktım. Sen bilirsin. Yeter. Kardeşim uyuyorken biraz slime yazsam ağzıma düşünüyorum. Bundan sonra buraları bir toplamak lazım. Evet, karıştır. Dur anne biraz daha iyisiyim. Şimdi iyice karıştır. Hiçbir şey eklemeden karıştır. Dibinden. Bak en altında pembe gözüküyor. İyice karıştır. Rengi karışsın. Bir kapatıyoruz artık. Evet, dökelim Sena bence. Yeter. Bence de. Bayağı pudra pembesi oldu. Şöyle Işıktan dökeyim tam belli hepsini. olmuyor ama. Dök. Hepsini dök. Bence. Bence yavaş yavaş dökeyim çünkü olabilir. Sen bilirsin. Yere düştü. Al bakalım. Tamam. Karıştır. Katılışıyor. Bir yandan da elimde şu dursun da. Bence şunu biraz çek. Düşmesin. Şöyle hepsini boşaltacağım. Boşalt, onu koy öyle karıştır. Çünkü biraz büyük ya. Evet. Çok döktük ya. İnşallah çok katı olmaz değil mi anne? Evet. Bence yeterli ama. Birazdan elimi de aldım. Evet arkadaşlar şimdi bu boraksımızı döküyoruz. Şöyle. Evet. Çok güzel oluyor. Sena bence kapaktakini komple dök. Bu dev muazzaslar. Arkadaşlar bu iyice oldu. Ben elimi batırdım vallahi. Çok güzel olmuş. Bu birazcık daha borakslı su istiyor. O yüzden. Çok katı mı oldu ki ya? Bak sen yoğur bir önce. Bence boraks dökme Sena. İyice katılaştırıyorsun. Elimi toplasın diye döküyorum. Biraz da. Başka değil. Ay çok güzel oldu değil mi? Ben dökebilir miyim? Niye? Evet dökebilirsin. Dur şunları çekelim biraz. Artık masayı alalım. Evet. Şunları birazcık arkaya çekelim. Ama şöyle döküyorum. Devasa slime'ımız döküldü arkadaşlar. Dibini sıyıralım. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Bakalım sesi çıkacak mı? Çıkar çıkar. Aa çok güzel. Uzatacağım. Uzat bakalım. Biraz Çok katı olduğunda mı? Arkadaşlar birazcık katı olmuş değil mi anne? Evet, hafif katı olmuş. Ama çok güzel oldu. Rengi çok güzel değil mi? Hı hı. Şurayı toplayayım da. Bakın arkadaşlar şimdi size bir sürpriz yapacağım. Bakın. İlk önce
sosumuzu döküyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.